GB Barata alas 5, mga barata ngunyan para sa aga, enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Barata alas 5, kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol, halin sa iba-ibang parte kan Albay, asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon mga tugang, ini po ang Bareta alas 5 ngunyan aldaw nin Huwebes. Ako po ang sa indong makakaibahan sa pagbabareta. Ako po si Joshua Bino. Inutunta ang detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Ange Galero. Ange, maray na hapon. Ang tunay na gyera kontra sa rabies nagpupuon sa barangay. Ini ang sinabi ni Dr. Pancho Melia, ang pamayokan Albay Provincial Veterinary Office sa paghampang niya sa mga barangay officials na nag-attendir kan comprehensive briefing manungod sa rabies programa. Ang implementasyon kan Provincial Responsible Pet Ownership Ordinance asin man ang multi-sectoral approach for rabies eradication sa Albay Sodoma. Sigun kay Melia, dakulang hagyat man giraray sa gudsangunyan sa bilog na probinsya kan Albay na pag-eradikar o kaya paghali kan problema kontra sa rabies kun kaya pigahagad niya ngunyan ang tabang kan mga barangay officials, lalo na ang mga bagong ilihidong opisales sa Mandaynlayan na LGU na tuwangan sinda talagang i-implementar tauan ng ngipon ang ordinansa manungod sa responsible pet ownership. Sinabi pa ni Melia na ang implementasyon kay ni iyon ang tunay na solusyon manungod sa siring na bagay. Tinawan doon ni Melia sa mga kapitanes de barangay na ang rabies o kaya ang helang na rabies 100% fatal, alagad 100% preventable man ini kung magtatarabang-tabangan ang mga may sadirikan mga ayam asin man ang mga lokal na opisyales. Dagdag na bareta, Ange Galero, DCGP. Salamat Ange. Mientras tanto, nasa linya man si Chief of Reporters, Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, maray na hapon. Igwang programa, best practice na inidigdi sa Banuan kan Kamalig, ang proyektong katok kan Kamalig PNP. Bawat katok sa pintuan ng mararitang mamamayan, biyaya ang handog ng kapulisan. Sinabi ni Police Executive Master Sergeant Marley Gragasin bilang tagapagtaram kan Kamalig PNP, 8 taon na ninda ini na pinagigibo digdi sa Banuan kan Kamalig konsay ng sistema sa kada bis na nagpapatrolya ang mga pulis sa mga barangay. Pinagtatandaan ninda kun arin sa mga barangay kan Kamalig ang mga pigaapod na poorest of the poor. Pagkatapos kini ang mga pulis may diskarte urog na sa liderato ngunyan ni Kamalig Chief of Police Major Armil Obinke kung saan na sharing ang pulis para makatipon ni na pambakal nin mga food packs, groceries asin iba pa kung saan iyo ang pigahatod kan mga pulis sa mga target ninda na mga pobre na mga residentes ni na barangay kung saan sa kada harong na pigtutuktukan kan pulis ang pintuan ang pagluwas kan tagsadiri igwanin ipiggagawgaw na biyaya ang kapulisan para magkaigwa man lamang nin motibasyon asin kaugmahan ang mga pobre na na-identify kan mga pulis sa mga barangay. Sigun kay Madam Marley Gragasin, padagos ninda ini na gigibuhon tangani dakol na magkatarabangan na mga hikahos sa buhay na yaon sa mga barangay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jim. Mientras tanto mga tugang, diretso kita sa impormasyon sa lado nasyonal. Posibleng maglaog ang sarong low pressure area o kaya LPA sa Philippine Area of Responsibility o PAR sa maabot na Sabado. Makakaapekto ini sa nagkapirang parte kan Visayas asin Mindanao sa maabot na Domingo. Sigun sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, huring na si ripa ng LPA sa distansyang 1,865 kilometers sa east kan Mindanao. Mantang ang amihan, magdadaranin na mapanganoron na kalangitnon asin maluyang pag-uran sa Cagayan Valley, Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, asin Catanduanes.
Ipaghanda ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga ospital sa bilog na nasyon dahil sa patakot kan El Nino asin sa giraray na pag-itaas kan numero kan mga tinamaan in COVID-19. Sinabi kan Presidente na dapat maging handa ang mga ospital asin iba pang medical facility dahil sa tagmara na pwedeng umabot sa second quarter kan taong 2024. Apwera sa tagmara, ipinagpatanid man kan Presidente ang pag-itaas sa giraray kan COVID-19. Dagdag pa kay ni nakaipuan ng supesyenteng supply ng tubig asin kuryente ang mga ospital asin iba pang healthcare facility para maging marhay asin diretso ang sa indang operasyon. Nakapag-rehistro ang Department of Health o DOH nin kadagdagan na 338 na bagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas kung kaya uminabot na sa 4,128,107 ang totalmenteng numero kan mga kaso. Sa DOH COVID-19 tracker, daing nairehistrong bagong pagkagadaan asin mantenido ang fatality rate sa 1.6%. Sa ngunyan, ang nasyon igwa ng 3,943 na aktibong kaso ng COVID-19. 208 na individual man ang nakarecover gikan sa virus na nagresulta sa 98.3% nin recovery rate. Kampante ang National Economic and Development Authority o NEDA na dai madara nin dakulang epekto sa ekonomiya ang El Nino o kaya matinding tagmara. Sigun kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, ang presenteng El Nino ang nahihiling na dai madaranin malala kumpara sa epekto sa ekonomiya kan El Nino kan taong 1997 sagkod 1998, partikular na sa sektor kan agrikultura. Pero aminado sa Balisacan na mas mamamatayan ang epekto kan El Nino sa presyo kan mga panginot na barakalon. Siniguro naman kan NEDA ang makaskas asin tulos na aksyon kan gobyerno para maagapan ang posibleng pagsipa kan mga presyo. Mahigpit na tututukan kan Interagency Committee on Inflation and Market Outlook ang sitwasyon asin gagamiton kaini ang gabos na trade policy tools kan gobyerno. Tiwala si National Economic and Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan na malangkaw nin 6% ang ekonomiya kan nasyon sa pagtapos kan 2023. Sigun pa sa sekretaryo, ang nasabing numero iyo ang growth target ninda puon sa anom sagkod 8%. Para marealisar ang nasabi ng target, dapat makapagrehistro ang nasyon nin 7.2% na gross domestic product sa last quarter kan na 2023. Sinabi pa kay ni na dai na naglalangkaw ang presyo kan mga basic commodities sa nasyon maski dai naabot ang 6% na GDP. Nag-abiso ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP sa publiko may kinaaraman sa posibleng paglakop kan mga peking kwartangon niya nakapaskuhan. Sigun sa BSP, sa giraray nindang pinagpapagirumdom ang publiko para maaraman kung authentic o bako ang nare-receiving kwarta kaya dapat na maging marikmat sa pag-uugid kay ni. Sa paagi kan touch, feel, and twist kan kwartang papel para mahiling ang tamang security features kan kwarta. Itinaong halimbawa kan BSP ang 1,000 pesos polymer banknote na kakapkap ang nakalataw asin 5 dots o tuldok na nakalataw sa parte kan agila asin sa iba pang parte kay may clear window man na burak nin sampagita. Kapag binaliktad man ang 1,000 peso bill, lataw na lataw ang nakasurat na kantidad na may pigapod na rolling bar effect asin ang polymer pino na mamamatayan ini sa pinakaparte kan kwarta. Nagkapera pa sa security features kan 1,000 polymer bill, iyo ang print kan Republika ng Pilipinas, may 5mm na shadow thread, duwang magkaparehong serial numbers na papadakula, ang sukol asin may vertical clear window, apwera pa sa pigapod na metallic feature kan nasabing kwarta. Nagpalawas ang Philippine National Police o PNP
nin updated na listahan kan mga pigbabawal na paputok. Ini mantang paharnina ang selebrasyon kan Pasko asin bagong taon. Nagkapinanadigdi ang mga minasunod: Watusi, Piccolo, Pop-Pop, 5-Star, kasabay man ang Plapla, Lolo Thunder, Giant Bawang, Giant Whistle Bomb, Atomic Bomb, Super Lolo, Atomic Triangle, Goodbye Bading, Large Size Judas Belt, Boga, Quiton, Goodbye Philippines, Goodbye De Lima, Bin Laden, Hello Colombia, Mother Rockets, Coke in Can, Super Yolanda, Pillbox asin Mother Rockets. Pagiramdom kan PNP na delikado ang mga nasabing primary explosives dahil sensitibo ining marhay, lalo na kung ma-expose sa friction o makiskis, impact o mapukpok, shock o heat o kaya init na pwedeng magresulta sa biglaan kaining pagsabog. Patanid pa kan PNP na perming pigsasalidahan kan mga nagpapabakal nin illegal na paputok ang mga pangaran kaini para makalikay sa darakupan. Siring man, pareho man sana ang composition kan mga ini. Enot nang nagpaluwas ang otoridad nin listahan kan mga illegal na paputok asin pailaw arog kan mga minasunod: Baby Rocket, Bawang, El Jabdo, Judas Belt, Paper Cups, Pulling of Strings, Skyrocket o Quitis, Small Triangulo, Butterfly, Fountain, Jumbo, Regular and Special Luces, Mabuhay, Roman Candle, Sparklers, Trompilyo asin Whistle Device. Ngunya na bulan pa sana nagpalawas ang Department of Trade and Industry o DTI nin listahan nin certified fireworks para magiyahan ang mga konsumidores ngunya na New Year asin holiday season. Haloy naman na pigiing ganyar kan Department of Health and Publico na maglikay ang gabos sa paggamit nin paputok asin imbes gumamit na sana nin mas ligtas na mga pamparibok. Nagpatanid ang Philippine National Police Supervisory Office for Security and Investigation Agencies o PNP SOSYA sa gabos na security guards na maiimbwelto sa indiscriminate firing ngunyan na holiday season. Sigun sa memorandum na permado ni SOSYA Acting Chief Police Brigadier General Gregory Bungalbal, tinawan doon kaini sa direktiba ang mga private security personnel sa nasyon na iobserbar ang safety protocols sa pagkapot kan badil. Nagluwas sa record kan ahensya na may nagkaperang security guards ang naembwelto na sa indiscriminate firing mantang nasa sa indang trabaho. Si Isayman na mabayular sa orden ang posibleng mapatawan nin padusa sagkod sa pagkansilar kan sa indang lisensya apwera pa ang pagsangat nin kasong kriminal. Namimiligrong masipa sa serbisyo ang maabot sa 7,000 na miyembro kan National Capital Region Police Office o NCRPO dahil sa pagiging overweight. Inako kan liderato kan NCRPO na nakakaalarma ang numero kan mga overweight asin obese na pulis dahil man sa sala na lifestyle kan mga ini. Sigun kay NCRPO Director Police Major General Jose Melencio Nartates Jr. na madidipisilan na makapagresponde sa trabaho ang mga overweight na pulis apwera pa sa delikado ini sa saindang salud. Dahilan digdi, magkasanib nindang piglansar kan Department of Health and o DOH ang bantay oplan kalusugan para magiyahan ang mga mataba na pulis. Kamawatan kaini na matabangan ang mga pulis na magbawas nin timbang sa paagi kan tamang diet asin ehersisyo. Apwera sa physical activity interventions, ipapairarom ang mga overweight cup sa psychological intervention para maaraman kung kakayahon ninda ang programa. May posibilidad na may helang sindang diabetes, hypertension asin iba pang komplikadong helang asin importanteng ma-monitor sinda sagkod mabuwasan nin anom sagkod 9 kilo ang sa indang pisada. Pag nagpalyar sindang gibuhon ini, sinabi ni Nartates na mapipiritan ang mga pulis na magretiro kaysa matanggal sa saindang serbisyo. Nagpatanig si Department of Transportation o DOTR Secretary Jaime Bautista na babawian in prangkisa ang mga jeepney operator na magsunod
sa deadline kan consolidation ng mga public utility vehicle. Ini matapos na sabihon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na sagkod na sana sa Disyembre 31, 2023 ang deadline asin dain na talaga nin extension. Ginibo ni Bautista ang pahayag kasunod kan panibagong tigil pasada na piglansar kan nagkapirang transport group sa pagingenot kan pinagkaisang samahan ng mga chopper at operators nationwide o kaya piston ngunya na Webes asin Biyernes kontra sa PUV modernization program. Nangangaipuhan na pagnawa ranin prangkisa dahil naman pwedeng magbiyahe ang mga lunadan. Tinawan pa nin doon ni Bautista na bako sarong diretsyo ang pagkakaigwanin prangkisa kundi sarong pribileyo na pigtatao kan gobyerno. Paliwanag ni Bautista na ang mga daay mag-consolidate, otomatiko mawawara na ang sa indang prangkisa dahil provisional authority man sana ang na-issue. Kapag daay kasabay sa sarong consolidate unit, ang prangkisa kan unit mawawara naman. Enot kini sinabi ni PBBM na daay napapalawigon pa ang deadline para sa consolidation ng mga PUV operators matapos ang sa iyang meeting sa mga ahensya ng gobyerno na may kinaraman sa transportasyon. Dagdag pa kan Presidente na 70% ng mga PUV operators ang nagpahayag nin suporta sa consolidation kan mga PUV. Naglatag nin siyam na bagong buwis na planong ipapasan sa mga namamanwaan ang Administrasyong Marcos Jr. sa 2024. Dai pa kaibahan ang minapasarpasana sa Kongreso na bagong motor vehicle users tax. Sigon sa 2024 Budget of Expenditures and Sources of Financing, 120.53 billion pesos ang piglalaoman na makakadugang sa koleksyon kan gobyerno sa 2024 gikan sa 8 bagong buwis na sisingilon sa publiko kan Bureau of Internal Revenue o BIR asin Bureau of Customs o BOC. Ang bagong planong ipapakolekta sa BIR iyo ang Value Added Tax o VAT sa digital service providers and Passive Income and Financial Intermediary Taxation o PIFITA, ang excise tax sa single-use plastics, excise tax sa pre-mixed alcoholic beverages, excise tax sa sweetened beverages as in junk food, as in ang mining tax sa mining fiscal regime. Ipapakolekta man sa BOC ang excise tax sa mga pick-up sa ilarom kan PIFITA as in ang excise tax sa sweetened beverages as in junk food. Wala pang piglalaoman nakadagdagan na makukolekta sa babaguhon na motor vehicle road use tax sa 2024. Bago ini maging lay, kay puwan ko na ining aprobahan sa Senado. Pag naaprobahan sa Kamara asin Senado asin pinirmahan na bilang lay kan Presidente, gigibuhon pa ang implementing rules and regulations kini na magiging giya kung paano gigibuhon ang pagsingil sa publiko. Ang Land Transportation Office o LTO na nasa ilalim kan Department of Transportation o DTR ang nagkolekta kini sa mga nagpaparehistro nin mga lunadan taon-taon. Mantang niya na 2023, piglalaoman ang koleksyon na 21.18 billion pesos. Mapipiritan na magpatabang sa Supreme Court ang mga tsuper bago ang deadline kan consolidation kan franchise para sa PUV modernization program. Oras na dai pinaonrahan kan gobyerno ang sa indang hirit na suspinderon ang implementasyon kini. Sinabi kan leader kan grupo asin operator na si Chody Permejo na pigadala na linda ang pagsangat nin legal remedy, partikular ang pagsangat nin temporary restraining order o kaya TRO. Oras na daitugutan kan gobyerno na pundohon mo na ang franchise consolidation na ang deadline sa katapusan kan bulan nin Disyembre. Sigun sa iya, gusto kan sa iyang grupo na magkaigwa pa nin 5 taon na extension para sa franchise consolidation. Mientras na dipisil naman ngunyan sa ibang pasahero dahil sa mga apektadong
ruta kan tigil pasada, hinagad ninda sa mga transport group na daay pagibuhon ang siring na bagay dahil dipisil ang pagsakay. Sa kunyan, padagos ang programa kan grupong Piston sa manlain-lain na destinasyon sa Metro Manila asin hampangan kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB para ipaabot sa gobyerno ang saindang sentimiento manungod sa POV Modernization Program. Daipig babaliwala kan Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang anuman na epekto kan gigibuho na tigil pasada kan mga transport group. Sinabi ni MMDA Chairman Romando Artes na nagiging minimal sanaan na sabing epekto kada bes may siring na aktibidad. Sa nakaliis na transport strike, may nagkapirang mga pampasaherong jeepney operators ang daima nagsabay. Sa ibong kini, siniguro kan MMDA na mataga masindanin mga libreng sakay sa mga maapektaran na mga pasahero. Nagpatanid ang Department of Migrant Workers o DMW sa mga overseas Filipino workers o kaya OFWs kontra sa third country recruitment. Sabi ni DMW Officer in Charge OIC Hans Leo Kakdak na nakaresibi ang ahensya ng report na maabot na sa 128 OFW ang nabiktima kanasabing scam niya na taon. Sinabi niyang sa ipinilawas na video sa official Facebook page kan ahensya, ang mga nasabing OFW naghagad din tabang sa Philippine Labor Attache sa United Arab Emirates o kaya UAE. Ipaniliwanag niya man ang nasabing third country recruitment may kinaraman sa praktis kan mga kumpanya na mag-recruit nin mga empleyado gikan sa ibang nasyon na bako niya residensya asin bako man home country kan empleyado. Sigun kay Kakdak, nahiingganyo ang mga OFW sa Saudi Arabia na pauli kuta na sa Pilipinas na maglaog sa ibang trabaho sa ibang nasyon na pigdatangro sa nasa social media platforms arog kan Facebook asin TikTok. Sa paagi kaini ang sa indang re-entry visa sana ang gagamiton sa lugar kan sa indang employment gagamiton ninda sa third country na lalaogan ninda. Dagdag pa ni Kakdak na daisinda nagiging willing victim asin nagdedesisyon na ako ng offer na trabaho sa third country sa paguna na mas magiging magayon ang sa indang sitwasyon duman. Madidiskubre na sana kan mga nabiktima kan nasabing scam na bako palan magayon ang sa indang working conditions sa nasyon na pinagdarahan sa inda sa oras na yaw na sinda sa nasyon asin wala ng maginibo. Arestado ang duwang Cameronian sa Cainta, Rizal na embelto sa black money scam kung saan nagagamit sinda ng peking kwarta para makapangbiktima. Nadiskubre ang mga dayuhan ka nakaaging aldaw sa sarong establishmento sa barangay San Isidro sa nasabi ng Banwaan. Nakakumbinsir kan mga suspect ang biktima na magluwas ng kwarta para ipambakal ng chemical compound na panglinig ng US dollar bill. Sigun sa pulisya, may 15% na komisyon ang biktima digdi. Nagduda ang biktima kan magdemo sa iya ang suspect sa paagi kan sarong steaming machine. Nariparo niya na nasalidahan nin peke ang mga kwarta kaya naghagad na siya nin tabang para madakop ang mga suspetsado. Na-recover sa mga suspect ang sarong dakulang black backpack na may laog na sarong styrofoam box na may wire na tinakupan ng duct tape o ang pigapod na steaming machine asin 1,000 pedaso ng pinagtutubunan na pekeng tig 1,000 peso bills na nagkakantidad nin 1 million pesos. Yan mga tugang ang detalyes kan mga bareta ngunyan para sa aga. Mga bareta po yan na maruwas sa mga dyaryo nasyonal. Alagad enot na po nindong nadangog sa radyo DZGB. Ini ang bareta alas 5. Ako po ang sa indong nakaibahan sa pagbabareta. Ako po si Joshua Bino. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sa mga payaba kong konstituentes kan Tercer Distrito, Kanalbay, initabi ang sa indong Congressman Fernando